चलो hey sorry oh पीछे से नहीं yeah Sir Dinglim brother Dinglim hi nice hello to meet you nice to meet you my friend oh yeah nice to meet you hello এতিয়া কোটি যাও দে সব नहीं 5 minutes in minutes in लोगों ने ये तो सीरियस है कुंभ आएगी ना वो आदमी वाली आएगी ना वो चुन चल ये वो लेंगे so guys after long time मुझे लोगों ने जो brother Dinglim आएगी ना से तान Longling की जाओ ऐसे ना twin sang yes twin sang जाओ ऐसे मोहन के जाओ ऐसे चलो so guys one to our family members come আমি Dinglim konyak proper isi taka de ninga birai na jeshi moi Longling ki jaina isi Longling district ekta musi kadi tate jaina isi na wana moraini de koreshi moraini koragina ita present di jawla isi so tuli par wa de mido mon to hi yad kore as a YouTuber ekta ke do bishi friends mane family mane siblings mane mere punjare me take connect kore diche Well, family members come. Kunnu ba yet side aisi bole amni notun asi bole. I do request all the family members very much humble. Hello, content size abi. Amni kita we regret na. To kane ko let us connect with each other through social media. Family ekta hobo. Ekta ke motor grow de na. Viewers kan bole or support kori na aha manu ki. Thanks ya janai di asi. Moi man ko jai ase dili khan. Asi do Dinglim gan Chungse restaurant la khao de jo Chalo ini ase Chungse restaurant upor ase de Chungse khala oh khawa de gola Chungse oh my god so nice chalo ya de rugi bo na Chungse ba yes ye de khao oh so bless jaga ekta de pongi ase so eto bon kori diu de bon kori ni moi to man use ko na pare gari to wow mami there some this is the place oh lock relation sir opor reporter kan yate kilo de ase deep saga reporter yate ase malik ninja moi ini chui ase video moi lido come hey opor me Chungse restaurant. Adi to tayo sa mula. It was a Chungse restaurant. Tuli de pong jishigile Chungse restaurant. See? Oh my god. First time visit Kwesi. Isi bagi na jese de. Ayule sa ayule. Chuli lang lagi no. Hello. Oh, Chungse restaurant. This is a place. Hi, sister. Actually, Chungse restaurant. आपने जानी लो कि no alcohol no power, smoking no allowed. Tulida isibile. This is the place where we can take a rest. और ये केरकी can be असनी की काना खान भी करो पाए. आपने कामुली मोड़े ले गए. दूसरा एक ना खाओ. लालचा. मान इधर की खाना है जी. So see. मैं तो bro Martina है ऐसे Mr. Manbang my friend मैं लोग रहा हासिंग and brother the cameraman नेगोबो at the same time ताई दूसरा तीन काम करी दिए sir डिप साइकिल और भी रहे feel so blessed after many days क्या खाओ पिका ओलो तिता दियो रे हेलो so ये रे ऐसे नमस्ते चुली ते पहुंची की ना ये तो चोकरा के पावरी की ना किन्हें जाओ ना पड़े तो feel so blessed itu kan nih हाँ कोई Sao thủ nữa hả? Rồi chào nó mồ nó cái rồi. Ta không được khẩu được mà Cái gì? Để quay được kìa. Mày cũng lên nhà xem first nữa. Bốc rồi rồi. Học. हमने की खाई है? Chào đi. Học. Oh my god.
Special treat from Mandu Chamir. Ito photo gaya ko ya. Twin sang jaw le. Twin sang lo ba? Sanjip sir. Yeah, sir. The hot film ni be. Chalo chalo. Itu jaga de man sob manu pongjo lagi. This is Morong of Nakas. See. Morong ye dia see. To lead actually. See. Don't forget to reach out to this restaurant. See. Ina moja jaga ekta ase amni kan race ko pare. Heavy discussion buibole ase gole you guys can sit out there. Yeti buibole pare eta mohon bonus na yete buibu pare. Kunuba singer khan olop time chilaule aibole mon ase. By chance probably choreography ki lagai yeti stage tiki ase and everything is there. So yete bungji na yeti la friends kan dikhi gole. So sorry, Khasi bhi busy hoise over biragin. Anyway, you can take up right now. Thank you so much, brother. So, Busy paise dei. aro nam doi kar hoine apni mare. Manwa ha? Manwa. Aro amgi aro tai tho already jane so ki hona. Thank you. So, it's your family members kan kiman manu video ge mohan 1 kilo dikhi gina Mandu Chamir ase yade aur yede se ase mohan 1 kilo dikhi gina Kun jao first with this kori bolde ase mohan. with this kiman hoja hoise 80 kiman ase 89 nishina ase hello sir kiman 106 ah 78 nishina hoda ase brother moi to sabse aga manu aage bele ma ha ani said 30 bhagla 53 nishina ho 32 chalo moi ne wait man 55 na ye 55 na 55 oh sa ze bro ade try 60 apre chalo niche ji lo ne photo do sister jayati chawle no chanwa chogo je this is called question next time chalo feel so blessed taste I will have kiza mama zana ni na ama no moi na ma chalo ite je family members mon kai ne na Hey, kare jabi di so. Kare jabi ler male na. Oh, kok tidak kisah? Photo lo deh, photo. Chalo. Thank you, Maren. Thank you for a special trip in Tuli. Aro, we will keep in touch. Enega thakibo. Aro enega korikina mokhan etia ulai jabo. Apuni bisi valuable time dia kana bisi thanks. Log pai thik. Bye bye. Photo lo bo, photo lo bo. No. Alright, see you guys. See you. Feel so blessed to meet you. Hi. Do family members ajila video mandagi aside tinglem aro Sanjip sir dagan twin sangde achi chai ase enorna tuli pungji se enya ko karne dagan logode lokri o karne chalaga apni an logode tikai disi apni an lodbe update di dibo enorna jai kine lokara laga apni an sab logode family members kan sab logode koi di ase aro hope kore ase taijinbe bal bharai chaigina twin sang pungjo enya hope family members kan mo kan sum hanu barai chane
কিমান ভাল কাম তাইজন বাৰবি কাম কৰি কিনা চাই আছে মন সুকো পাৰবি এটো ইউটিউব চেনেল দেবি মন ঠিকে আছে এটো কাৰণে তাইজন কাৰণে বি হতাই আপনি আন বাৰবি নিকা কিনিয়া মদত কৰি আছে ইনিয়া মদত কৰি দিবি এটো লাগা মইলা সাইড পাৰবি কই দি আছে আৰু দিংলাম গুনিয়া ফ্যামিলি মেম্বার্স kan nutun ai kina ektu video sai taki surely do apni an sob ki welcome kori ase dei do apni an sob ki koi dia ase aru moi bi apni ala side te mon side te hai bole bishi mon ase hope kori ase moi bi ekdin do ai gine apni an log de log koribo enia moi hope kori ase etu karne mandu chamir bi ekdin do apni an log de log koribo karne pray debi madad kori debi de etu apni an sob ki etu chanai dia ase तो फैमिली मेंबर्स आज ला वीडियो इमानदा की आसे नेक्स्ट वीडियो जल्दी आइ बोले आसे हमने सब्सक्राइब কৰি দিবি शेयर কৰি দিবি ইটো লা ভিডিও দিবি কমেন্টস কৰি দিবি আৰু ইটা কই দিও দে ফ্যামিলি মেম্বার্স সাবস্ক্রাইব নকৰা মানুহন হে বেছি চাই আছে 60% সাবস্ক্রাইব নকৰা মানুহন বাৰাই চাই আছে আৰু সাবস্ক্রাইব কৰা মানুহন 30% ই চাই আছে ইটো কাৰণে আপনি আন চাই কিনা না চৰবি আপনি আন লা সাবস্ক্রাইবার্স আপনি আন লা কমেন্টস বাৰাই মোটিভেট কৰি কিনা আৰু আই বুলি দিন কাৰণে ভিডিও পাৰাক লৈ কিনা আনি বুলি কোशिश কৰি আছে কোন ইউটিউবাৰ হলে না ইটো কাৰণে আপনি আন কন্টিনিউ না চাৰি কিনা আপনি আন মদত কৰি দিবি দে ইটো কই দি আছে আৰু হতাই মুগান ইনিয়া আলাগ আলাগ জায়গা দি থাকিলেবি হতাই মন্দি আছে আৰু একজন বাৰ একজন সাপোর্ট কৰি আছে দে ইটো আপনি সব কি ইটো বি জনাই দিয়া আছে থ্যাংক ইউ সো মাচ আজি লা ভিডিও ইমান লাগি আছে নেক্সট ভিডিও দে লগ কৰিব দে ফ্যামিলি